Hiche hi ahi ahile ward na pat na kahung ki shift doh peh u ahin, hiche anung langa bang ti ding ham, ahilouleh tinpeh tabang kimu khu, hiche lai sunga khu ka um lhon ahin, hiche mun gei bou khu, insung mite jong hung lut thei u, ei jong hiche lai mun gei bou khu kipha thei ahin, bu le me ahilouleh lou le ai kipeh to ding hijongle hiche lai muna khu ka kipeh to jiu ahin, nao hi in langa poh ding kati jeh uva chu, morgue a embalming ho bol ding ngai jeh a chu tua hi morgue a che dinga ka kigot lai tah u ahin, hiche laiya pon hinkho khu ahi ahile Umin ahin, asung langa khu ama hi amin in ga kisei jing le Golhang Mangminlen Haokip ahin, ama hi nao akijen til a pat na ka boina jouse uva eikithopi u khat ahin, ama chunga jong kipa thu sei joulou kahin phongin, chukit le hiche go hilouvin, hiche nao abei ni a jong hin apet pet in, ward na pat na kahung doh masang uva pat in, KWST ahilouleh KSO Delhi Welfare te, Kuki Inpi Delhi abon uva hi lamkai cheng ahilouleh members ho ti ding hitan tin, amaho hin insung mite boina ding jouse a hi eihung kithopi u ahin, ward na pat kahung ki shift masang uva pat na chu amaho joh hi hospital mun hung lhung uva embalming bol ding hihen lang ahilouleh morgue a lekha suhtup ding hijongle abon a hi amahon welfare ten makaina noiya eiboipi u ahin, hiche go hilouvin cargo mun chana jong welfare te hin eithahdoh pi uva insung mite imacha boilou hela, nao hi in mun te ho ka kilhut thei u ahin, hiche video mangcha in KWS Delhi ahin, welfare ho ahin, chukit le KSO Delhi ahin, nachung cheh uva kipa thu insung miten kahin phong uvin, hiche go keu hilouvin KWS Delhi in jong nao abei ni nilhah a hin condolence service te ho thupi tah le loupi tah in eimanpi uvin, amaho chungin jong kipa thu kahin seiyin, hiche hi condolence pet ahin. Thahdoh tauve, khosunga aloi cheng le ngai cheng. Kitalel jong leu hen. Na hoi ne. Na nal ne. Hiche lai hi ahi ahile Guwahati Airport ahin, cargo muna nao Boithem along kanga peh u ahin, hiche lai Guwahati kalhun peh uva jong hin kagel phah lou lam beh uvin, sopi u le naote ngailut kachang uvin, hiche lai muna jong hin KWS Ajara Guwahati chukit le KSO Guwahati chukit le sopi u le nao cheng ahin, airport na kalhun masang uva pat in amaho cheng hin ngailutna neitah in phat mantam tah kaikeh pumin eina lamto uvin, hiche a jong hin taona te ho ahilouleh vailhunna, vailhahna te ho eimanpi uvin lungmon aum mama jingin, hiche go keu hilouvin, hiche ni a hi in langa patna ambulance hung hi landslide jeh a hung delay ahin, pung 7 makhai ho Guwahati airport kalhun u chu ambulance hi pung 12, 12 makhai langa hung lhung pen ahin, hiche a hin KWS a lamkai Pu Thomas Haokip ama hin a in uva eipui uvin, ankong te ho jong loupi tah in eisempeh uvin, chukit le breakfast ho ahin, chukit le amaho in a jong hin nomtah in kakichol uvin, hiche ambulance hung gei chu amaho in a hi phat kaman u ahin, amaho jouse chunga insung miten jong kipa thu kahin sei uvin, hiche hi ahi ahile Guwahati airport na pat na ambulance a inlang kahin jot peh u ahin. Guwahati a pat na Kangpokpi chan sum le pai alut di jouse hi Pu Aaron in eipohdoh peh uvin, ama chunga jong insung miten hiche video mangchan kipa thu kahin sei uvin, kana sei ma bangin insung mite hin kipa thu sei ding hile seichim ti um pon tin, Delhi mun hihen lang, chukit le Guwahati hihen lang, chukit le in mun hijongle, hiche mun jouse a hin eikithopi lou u sopi u le nao aum poi, kaboi neo, kalunghem neo va hin, sopi u le nao tampi in insung mite eilunghempi uvin, hiche bou hilouvin sum le pai lutna ding tamtah, tampi a jong hin eikithopi uvin, hiche jeh hin nangho jouse chunga amichang cheh in, phajou hih jongleng nathil phabol nau hi Pathen in nahin lethuh u hen lang, chukit le nathil phabol na hi abol jom jing dingin jong kahin tem kit uvin. Hiche ni hi date 13, 12 makhai, sun 12 makhai ti ho vel a inlang kahin jot u hi, Kangpokpi kalhun uva chun pung 4 makhai ti ho vel ahitan, hiche ambulance jong hi CoTU te in tom ngaina neitah le ngailutna neitah a eihin pohdoh peh u ahin, chukit le hiche laitah a hi lampi ho jong aboi jeh a chu CoTU te jong hin genthei hahsatna tampi ahin toh uva, mi thum kitho u ahin, a insung mite jong chu gari kato thei kit lou uva ahile ol ol a kiho ding gelna a chu gari jong chu ol tah a atol uva ahitah a chu amaho jong jan imu lou khop a insung mite eikithopi u ahin, amaho chungin jong kipa thu sei jou lou kahin phong e. Chukit le Kangpokpi a pat na in mun chan hi ahile Pa Boboi in eipohdoh peh u ahin, chukeu hilouvin ambulance jong hi ama asatah in atol a in mun chan eihung thah u ahin, ama chungin jong kipa thu kahin seiyin, ambulance hi ahile Guwahati a pat na Kangpokpi chan hi ahile CoTU te ambulance ahin, chukit le Kangpokpi a pat na in mun chan hi ahile Kangchup lhang ambulance ahin, amani chunga jong kipa thu hiche video mangcha in kahin phongdoh e. Kangpokpi Centre Church hon jong pon kakhu nom uvin, achaina dinga hiche keihon nao themthem kavailhah nau hung hita e. Chule lampi te ho jong boina imacha umlouva, eina suhfel peh uva, Kangchup VV ho ahin, chukit le nam gollhang ho jouse ahin, nangho jouse chunga jong insung mite thalhengin kipa thu kahin seiyin, nangho jouse panlahna jal a, lungmong le lhamong a inmun te ho jong kalhun thei u ahin, natoh phatna te ho, Pathen in phattheina boh u hen lang, chule tunung tuban teng jongle natoh phatna te ho hin chejompi ding uvin kahin tem uve.